Bârâ' asalèmpang mèra, amoso nomer 10. Bintang Boneka 2 ghâdhuna Icang Pamekasan, bâdâ Mugi Tèmor asalèmpang potè. Sè bâgi bingkèng nomer 18, amoso nomer 24. Door to door. Mega Bintang 1, amoso nomer 24. Kembang Api Babak ketiga, golongan kalah. Panggilan terakhir untuk persiapan. Babak ketiga, 6, golongan amoso nomer 10, 60 detik saya hitung mundur. 50. 40. 30. 20. 10. Ya, gimana gambarnya, Bang? Jos. 9. 8. Enggak, tunggu, Kak. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. 9. 8. 7. 6. 5. Selawi. Jul. Iyâ, salèmpang potè sè mennang. Nomer 10. Bintang Boneka 2 ghâdhuna Icang Pamekasan. Semakin ya, nomer masuk. 18, amoso nomer 24. Nomer 18, Mega Bintang. Ghâdhuna Deki Purwanto, Bluto, Sumenep, bâdâ Mugi Bârâ' asalèmpang mèra. Amoso nomer 24, Kembang Api, ghâdhuna Haji Ridwan, Sumenep, bâdâ Mugi Tèmor asalèmpang potè. Nyaman. Oh, yang mana? Nyaman. Nyaman, coba disecek. Ya, bagi bingkèngnga èocol tello', èpondhut sèttong. Anèka. Iya, nyaman. Yuk, mateng mulai ada. Nyaman. Coba ke budi. Awas, nomer 18, amoso nomer 24, 60 detik mundur. 50. 40. Masuk anak Selor. 30. 20. 10. 9. 8. 7. 6. 5. Apa sih, draw so jet metik rowa? 3. 2, 1. 9, 8, 7, 6, 5, 7. Tanggung jawab, Pak Rut. Salèmpang potè sè mennang. Nomer 24, Kembang Api, Haji Ridwan, Sumenep. Agama sakejjhâ' Kades Kotti Bangkalan, Pamekasan, bâdâ Mongking bârâ' asalèmpang mèra. Amoso nomer 34 Monster. Ghâdhuwânna Haji Yunus Tanah Merah Bangkalan, bâdâ Mongking Tengnga asalèmpang celleng, sareng nomer 42 Kalajengking, ghâdhuwânna Encang Sumenep, bâdâ Mongking Tèmor asalèmpang potè. Sè bâgi bingkè nomer 43, 53, 58, full B, babak ketiga golongan kala. 59, 69, 76, 79, 83, 86, 91. Mari siap-siap sadhâjâ. Mas Buang. 23, 34, 42, 60 detik mundur. 50. 40. 30. Golongan kalah babak ketiga, golongan kalah sekarang. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 9, 8, 7, 6, 5. 7 lagi. Ai, apa, ai? Awas. 25. 25. Iyâ, salèmpang mèra sè mennang. Nomer 28 Naga Emas, ghâdhuwânna Kades Kotti Pamekasan. Oh, oke, oke. Kadang-kadang kalau motor mulai roh. Sebagai nomor 42, musuh nomor 50, sareng nomor 58. Oh, rèya ancaman sè rajâ, Tru. Kalah. Nomor 43, Kalajengking, ghâdhuwânna Sugi, bâdâ Mongking bârâ' asalèmpang mèra. Amoso nomor 51, Pancasona, ghâdhuwânna Bogel, bâdâ Mongking Tengnga asalèmpang celleng. Sareng nomor 58, Lor Polor, ghâdhuwânna Sucipto Anwar, Manding Sumenep, bâdâ Mongking Tèmor asalèmpang potè. Sè bâgi bingkèngnga nomor 59, 69, 76. Panggilan terakhir untuk persiapan. 43, 53, 58, 67 mundur. 50. Oh, bintang 9 ya. Hah? Bintang 9, enggak ke motor. 30. Oh, kalah kali ya. 20. Peteng polè, Kak. Coba, coba. 10, 9, 8, 7, 6, 5, Siksaan aku ya, iPhone. 4, 3, 2, 1. 9, 8, 7, 6, 5, sesuai. Jangan boros dia. Siapa? Peteng, peteng lagi, lagi peteng.